Nijang Karbi Anglong Hamren Rongsopi Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat asai hemathing along Karbi Anglong District Council along Chief Executive Members mati CEM Karlitang Khorsing Terang aphan Ingdeng trok kepraner kep kachekimo mai padopon Karbi Anglong Autonomous Council hula sohot Karbi Anglong District Council Pharokresir kebra phokebra isianingkan Mikir Hills pupen puthot Karbi Anglong Autonomous District Council Chepalongsi Pharokresir kebra phokebra hini aningkan pen Kicheng si Karbi Anglong District Council along Karlitang Khorsing Terang si Chief Executive Members mati CEM anghoy khiponlo Alang lipena joksi hawar hapat kapaching thora saya mudo anta claim chepaduksi rengdok rengipen dolonglo Karlitang Khorsing Terang aphan somindar pirthe dotik radet kachini verji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council pen kepatir pipon Karlitang CEM Khorsing Terang aphan kachekimo aningkan setami padoponlo Lason si pining le thota ke damtang phaikuni ni phaing koraner ke pani ada por phai sir ke malompen alang li kumli na kengri along damsi milur ke kai mirale ke pa i la pen mithek ami ke kai pen si archopon labang nang le tum misen lo ke damtang an damini li ta bhek pen Khorsing Terang le punoi Samson Singh ti le punoi labang so katalon kai da don bok pen amit batai tin mane apong tin mai long na mele tum ka chitong luhi sarpo dum kai ta ningje je kopia posi munit ka chitu kom hek lo Lasi labang nili kecuniri kangtung ma ile tuma CEM sar Dr. Turam nohangpan nili tamek dampo cuniri pon lapen dak prai official atuma bangke holiday tin kok po lang letum la hem chidam rongoti sidame Karbi Anglong Autonomous Council pen kapathik pon bangke alang letum phan hem chidam mo pa bangkali pothe Khorsing Terang ke chengsia CEM lo alang li phan Kitchiar ni le punoi ma alang mahanga thek chuga ni le punoi le tum dak staff pendang lok CEM atuman name je alang le tum phan anso se kar jong ningreng me mate le tum phan ahir jumik chuhang dun rapen nak ko bangsi notice bangke ke pi holiday bangke pi setame prai officer atom bangke ang tonamat kalis ajak atom bangke holiday chitin kokpo alang le tum methang ke do bhaji jingoti la so pathang ni tum CEM sarpan ni le chuning po ke banggi aphong bangke anso se ang ton officer atuman dame cooperation mane alon bilon chipi pen rengdok reng ni anso se alon piponi phajini li La so phi akhai tin la pen adhorom tin benta minute ke thoma por pen Karbi hongharia dhorom kirimatum pen kahoron Hindu Gita pat kangchap Christian adhorom pen Bible kangchap pen si arnam ardom ponlo Radamai pikang nialong Karbi Anglong Autonomous Council MEC Hetsing Rong Pharpen mai chapahim phupon along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Secretary Sona Terang pen mai ke pha anparta aluhi ke pachinia jai mek pachun pon Aluhi sarpo man pen lakhaing koi baithalangso STLAC MLA Rupsing Teron kachetong donalong Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso baithalangso Municipal Board Chairman Chandra Singh Ronghang HMB Vice Chairman Lahore Crow Ward Commissioner Do An Pen Kedanglok Ongdung Man Ping ke do tum chetong don si Ingsam Jin Pen Karbi Anglong District Council along CEM keman cheng bangphu Karlitang Khorsing Terang aphan chekimo dun Ingdeng kachekimo dong itu Adun tu bangke kalau sohot bordol komison sohot ala tu macam itu pun per tapi long ta along di long lok ada stick tu kan tak six sidul ni metang kacuhahon ni metang tidak pun ada kong kata nanti aku itu akan betulang mereka ni gelo je laso six sidul ada dorde padahal India konstitusi lo mata hemprek asam long tak Filipin kita hemprek bang dak piu betul master artikel tu putih eta tata lo lisim hangbo Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live